Biasanya tuh. Itu ke mana pian rancak bubukaan puasaan? Mengajuti anu tuh, mengajuti paninian tuh kadang tuh, batupan tuh. Takut jar nini. Iya. Mamaku kan apa ya, bejual kembang, kembang tadi. Sekaligus jua jurang maulah pakaian Banjar. Oh, nah, jadi pengrajin jua. Pengrajin jua. Inggih, inggih, nah, inggih, jadi aku tuh bisa merenteng kambang. Ya. Betul, agensi. Oh, iya, iya. Tapi masih fokusnya tuh di media, kada ke lain-lain, iya, iya, gitu loh. Jadi ada media online, sosial gitu kan. Termasuk bikin-bikin konten nih kan kita, iya, kan bikin-bikin konten, terus juga ke merambah juga kita ke broadcasting, digital, ya, broadcasting TV, terus ya, sampai kita itu punya jaringan se-Kalimantan. Dari Keriting Papan. Epso, Epso. Epso. Jerian, Kenjo, Kaneswo. Pikjo, Pikjo. Nah, itu. Mawarung, oi, kita mawarung. Mawarung lawan kakawanan. Mawarung, oi, kita mawarung. Langsung ja ka Warung Poros. Hai. Allahu Akbar. Kada boleh baampik, Ki. Oh iya, Bang. Iya, balik begandang aja. Sama aja jua. Jaka ada gandang. Iya, kada ada tarbang nah. Jaka ada tarbang. Tapi kita batakbiran dulu, Bang. Siap, ya, Pak. Boleh, boleh, boleh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Masya Allah. Masya Allah, alhamdulillah. Kayak apa suara awak, mantap lah. Mantap, Bang, pian nih, Bang. Nang kayak apa tuh? Guru siapa dahulu tuh, yo? Aduh. Apa? Apa? Ayo, guru apa? Guru bak pian. Ikam percaya kada? Aku nih. Pian apa dahulu tuh? Aku nih bahari lomba ajan juara dua nang ai, woi. Dari berapa peserta? Ai, bisa kayak itu nah, nih. Model memvalidasi berarti nah. Tapi aku bujuran kayak Iya, Bang. Aku kan MTS. MTS-nya di Banjar, MTS Saliwan. Nah, alhamdulillah bujuran juara dua kok. Adang, sebelum pian bakisah lomba-lomba nih, kita buka dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wey. Kembali lagi kita di podcast yang selalu ditonton semesta. Amin. Waduh. Amin. Urang banua, urang Indonesia, urang luar negeri gin nonton ini. Pokoknya banyak yang nonton podcast Warung Poros hanya di channel Poros Kalimantan. Weh. Urang sebelah jua lah. Boleh? Boleh lah. Asal ada jaringannya. Semalam kan ada jaringannya lo. Oh, ada jaringannya, Bang. Apa siapa, Gusti Gina kan? Nah, bujur pulang. Ading Gina, kapan pian ke sini pulang? Tapi, nah, ini tadi takisah lo sidin nih. Kenapa tuh? Bubuhannya nih, Bang, belum tahu lagi pian nih siapa. Tapi supaya lebih kenal dan lebih dekat, kita sambut dulu Bang Rahmat. Wow. Masya Allah. Dang, ulun manggilnya Bang Rahmat kah Bos Rahmat nih kayaknya nih. Bang aja gin. Oh, Bang aja. Bang Rahmat. Biar banyak duit, Bang, lah. Enggak ada tujuh sebujurnya kiau bos kan bahasa Banjar ya, Bang. Tapi Bang aja, Bang, Bang. Tapi pian nih dasar Banjar. Kenapa tadi bekisah MTS tadi? Itu masuk jua sudah padahal. Bujur, jadi aku tuh sebujurnya MTS Al Ikhwan. Al Ikhwan, Banjarmasin. Banjarmasin di Petran. Tahu ulun, sebelum SMP 7 amun dari arah Banjar. Bujur, amun dari Pengambangan, sesudah SMP 7. Sesudah SMP 7. Rumahku di Pengambangan. Oh, pian di Pengambangan. Di Pengambangan. Nah, buhannya, nih urang Banjar, buhan Pengambangan. Asli Pengambangan kita, asli Pengambangan. Pengambangan di mana, Bang? Pasar? Maka tadi handak bakisah MTS ke mana pulang ke pasar? Ada parak pasar tuh kah? Pas banar di muka pasar. Parak muka pasar tuh. Eh, muka pasar. Ulun bahari rancak nukar wadai situ lawan buah. Di mana? Karena ulun SMA-nya di parak wadah pian jua. Ulun SMA 2 Muhammadiyah. Eh, parak situ. Belakang Poltabes. Bujur, bujur banar. Nah. Bujur banar. Adang dulu pian di Al Ikhwan tadi. Al Ikhwan. Tahun berapa pian di situ tuh? Adang dulu lah, aku nih ingat-ingat dulu. Pian, iya. Pokoknya bahari lah gitu nah. Al Ikhwan. Iya, Al Ikhwan. Bur Anwar rasanya ada jua situ. Iya, bahari Bur Anwar. Imbah tuh belakang tuh ada SMA 3. Iya, bujur. Di belakang tuh ada SMA PGRI jua. SMA PGRI ada jua. Rasanya nah lah, awal ingat lagi pang lah. Sekarang pian di Al Ikhwan nih. Kelas berapa? Anu, tahun berapa? Al Ikhwan ini aku ingat lagi kena. Tapi dasar anu, Bang. Cuman yang pastilah aku MTS 3 tahun, ya lah. MTS 3 tahun, alhamdulillah. MTS Al Ikhwan, habis itu MAN 1. Kampung Melayu. Tahu lun, ka Melda arahnya. Iya, ka Melda, Kampung Melayu Deret. Nah, Kampung Melayu Deret, sanak ai. Deret. Di wadah, ya, ya, di wadah, ya. Haji Leman, ya lah. Ya, nah, batarus dari wadah sidin. Nah, jadi aku tuh katuju bahari tuh bahasa Arab, Kai. Oh, pian lugoh berarti nih. Alhamdulillah. Masya Allah. Azhabu ilal madrasah, ismi Rahmat Hidayatullah. Nah, mantap, Bang ai. Kenapa malam semalam aku lawan Sarah tuh kada kayak itulah. Hai, Pak Haluk. Ah, bi khair, alhamdulillah. Masya Allah, tabarakallah. Masih ingat sedikit-sedikit ya lah. Masya Allah. Karena kita MTS 3 tahun. Berarti min MTS. Minnya kada. Tadi maksudnya min tuh dari MTS. Ah, iya, bujur, ya, bujur, bahasa Arab. Bujur. Min aina anta, ya. Nah, min aina anta. Masya Allah, khair, khair. Khair. Jadi, ya, ya, ya. Madrasah ibtidaiyahnya kada, ya. Tapi aku SD, SD aku di Pangambangan. Pangambangan, adang. SDN Pangambangan 6 di Karamat. Berarti SDN-nya tuh pian tuh nang parak wadah Bapak Rosehan. Ah, Haji Rosehan. Ya, kalau bujur, bujur. Bujur, aku tahu lun, kebetulan, anu, bakeluarga lawan sidin. Masya Allah. Nggih, bakeluarga lawan sidin. Ah, niniku. Pejabat beliau nih. Niniku, niniku. Oh, iya, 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 iya. Nggih, nggih, nggih. Kami rancak jua mun hari raya ka situ, han. Wah, anu, situ ka Karamat. Oh, berarti Bang lah, pian SD, imbah itu SMP-nya nih. SM, ya, lanjutannya nih, ya Allah. MTS Salihuan. MTS-nya di Banjar. Banjar. SMA-nya? MAN-nya. Oh, MAN di, MAN, ya, MAN Kampung ka Melda tadi. MAN 1. Sampai lulus. Sampai lulus. Masya Allah. Jadi aku 6 tahun. Berarti Banjar pian fullnya lah. 6 tahun belajar, ya, bahasa Arab lah, ya, belajar agama. Jadi terdapat kita nang ngarannya akidah, akhlak. Bujur. Nah, Al-Quran hadis. Tahsin tahfiz. Ada jua lah. Itu tuh masuknya di Al-Quran hadis. Iya, Al-Quran hadis. Fikih, Masya Allah. Sejarah kebudayaan Islam. Nah, SKI. SKI, han, ingat, ya, lah. Ingat dulu. Sabutingnya apa yang saya lima nah? Ada lagi, Al-Lughatul Arabiyah, han. Nah. Masya Allah, han, bahasa Arab kita. Sidin sorang menjawabakan. Nah. Ulah namanya tes padahal tadi. Rasanya lima tu pang lah kalau kada salah, han. Adang, pian berarti bulik ke rumah berarti rancak sekolah tuh lah, kada nang baasrama, kada, kada, kada. Jadi, oh, dari Pangambangan kan ke MTS parak. Parak. Dari Pangambangan kan ke Kampung, ya, Melayu lumayan lah. Ya, bakendaraan kah, bataksi kah bahari itu atau bakalotok? Waktu MTS tuh bakalotok jauh banar. Jauh banar. Karena pian harus jauh banar, sungai, anu, darat. Sungai Napang tuh lah, kada gitu kan. Ya, yang di dalam darat tuh sungai, itu Sungai Martapura jua, Bang, masuknya. Tapi, iya, kada bakalotok kalau, ya, gitu. Jadi dari rumah ke MTS basepeda. Dari rumah waktu MTS lah basepeda, ya, parak aja. Habis itu, sarah lah. Ya, ke MAN-nya itu sempat bersepeda, cuma kejauhan. Jauh. Lalu taksi ada lah, Bang, bahari itu. Rasanya ada pang nah, cuman aku kada pernah betaksi pang. Sempat bersepeda, habis itu aku bekendaraan. Bekendaraan. Kebetulan abahku ada bisi kendaraan Alphard. Tapi sudah bisi SIM yang jelas ya Allah waktu itu. Kan, ya. Itu kelas berapa pokoknya sempat kada bisi SIM jua, sempat kada bisi SIM, cuman akhirnya diulahkan SIM. Nah, ya waktu itu tuh memang kelas 1 kada dibolehi lo, Ya. Jadi sempat bersepeda. Ya. Nah, sepeda Polygon, ingat lah Polygon. Nah, nyebut merek. Nah, ulun ingat amun Jalan Veteran tuh bahari kada nang kaya wahini, Bang. Kada, kada kaya wahini. Tapi sungainya memang gonol bahari, bujur lah, Bang, Pangambangan. Ganal, bujur Pangambangan tuh. Yang higa pura. Aku tuh lah kira di Sungai Pangambangan tuh rancak mandian di laut. Nah, yang higa pura tuh kalau. Nah, bujur. Jadi, dulu nih berarti. Dasar tempat mandi bekunyung bahari. Mandi bekunyung, belumba rancak. Belumba bahari lah. Rancak. Di Pangambangan tuh ada jurang tuh urang darat, urang laut. Nah, lawan jembatan yang ke Pramuka bahari kada nang wayah-wayah ini lo, Bang. Wayah ini pang. Bahari tuh kaya apa tuh, Bang, daerah situ tuh, Bang? Apa ya, ganal lah ibaratnya ganal lah, sungainya. Sungainya, Bang, lah. Wah, ini banar ya, pinanya rumah besampuk dapur nah. Nah, kaya apa tuh lah kan. Lalu bahalus kerasaan deh. Lalu sungainya bahalus. Nah, itu. Ada lah, Bang, kenangan waktu bulan puasa pian waktu halus di Pangambangan tuh? Oh, mama berkesan banar. Banyak lah, Bang. Kaya beladuman. Beladuman tuh pasti ya lah. Ya. Belatupan nah, belatupan. Tapi imbah tadarusan jua kalau imbah tarawihan nih. Biasanya kaya itu pang. Iya, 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 iya. Amun balatupan tuh kan biasanya tuh kita imbahnya, anu lah, imbahnya basubuh tuh nah. Ya. Basubuh mendengarkan ceramah ya lo. Bulikannya ya lo, tuh maambil masing-masing, maambil latupan tuh. Oh, maambil latupan. Main bal ada jua. Main bal ada jua, di halaman urang rancak tuh, nah. Main bal, bakeleker ya kalo kan. Tergantung musim kalau. Iya. Kan, amun musim bola, main bola. Itu waktu MTS tuh, SD. SD. Mulai SD lah. SD. Menanah tuh mulai SD sudah lah. SD pang nang Nang paling banyak banar. Paling banyak banar. Karena 6 tahun Bang ya kakawanan di kampung itu-itu aja. Nah. Bujur. Apalagi Bang nang pian biasanya Bang jua di bulan puasa tuh nang pian lakukan waktu halus tuh? Jadi kayak inilah ngarannya aku tuh apa yo lah, halus banyak kakawanan yang pasti lo lah. Bujur. Jadi kebetulan Pangambangan ini jua rakat banar nya, Ki ai. Bujur. Pangambangan ini rakat banar. Ibaratnya tuh handak orang darat kah, ya, nah, handak orang laut kah. Sebujurnya orang darat tuh kada jua disebut orang darat, Ki, tapi memang disebutnya tuh orang darat ya, betul. Orang nang di belakang nang 9 November tuh, yang parak sungai. Yang parak sungai. Ya. Amun orang laut tuh nang rumahnya tuh nang ke jalan, ke arah jalan, ke arah jalan Pangambangan tuh nah. Jadi dibedakan kadang tuh. Nah, kadang orang darat orang laut apa yo, baadu kayak itu. Nah, tahu lah baadu, ujar orang tuh belumba lah. Ya, belumba. Nah, berarti jadi sungai nang ganal belakang tuh, Bang. Iya, yang Pangambangan tuh pang. Amun wahini kada kawa dilihat lagi pang sungai yang kayak bahari yang lah. Yang di belakang tuh ibaratnya hitungannya dulu luas, Bang. Nah, baru jadi biar puasa tetap aja belumba. Apalagi banyunya baah nang, wah, tahu lah baah, Ki. Baah tuh hibak. Nah, ibaratnya anu, ibaratnya lagi pasang-pasangnya. Batimbai dari atas langgar ya lo, Ki. Ada di Pangambangan tuh langgar. Dari lanting ada jua pian. Bah, hibaknya. Lanting situ leh. Ambah dari pokoknya jembatan lah ya. Habis itu langgar beluncat belumba itu. Nah, tuh amun bulan puasa lah biasanya tuh. Nah, imbahnya pulang buka nih, buka. Ya. Buka kan rami biasanya tuh. Itu ke mana pian rancak bebukaan? Puasaan? Mengajuti anu tuh, mengajuti paninian tuh kadang tuh, batupan tuh. Tangkup jar ini. Iya, kajutan. Lagi ba anu sini di dapur nih. Tambah. Diladumi. Ladumi, napang lagi lah. Banyak ya mun puasa macam-macam. Nah, ada di wadahku tuh ngarannya Gatot kalau kira. Ya. Bahari Gatot tuh kayak mau jadi, wah, rami banar situ. Jalan Gatot kah? Iya. Maksudnya Gatot Subroto? Gatot Subroto. Iya. Gatsu, Gatsu. Iya. Nah, tuh. Muka apa, tentaran, tentara tuh, Bang lah. Ambah bahari itu kan Gatot nang rami bulan puasa tuh. Ya. Basirih, gimana? Basirih, bujur, Banu Anyar. Banu Anyar. Nah. Banu Anyar. Wah, ini nah, aku lihat sepi ya. Kada Sunyi, Bang lah. Kada anu, Bang lah. Aku bingung jua pang padahal. Banyak nongkrong anakannya daripada berjalan, Bang lah. Atau ke mana leh? Ih, bahari BMX kan, BMX kan sampai ke Mitra lo pian jar. Nah, aku tuh kadang bulan-bulan puasa tuh nah lah kadang berjalanan jua kan. Alhamdulillah bulan bini pang jua lo. Ya. Bini. Bahari tuh sini rame, ya, sepi gitu nah. Sorang timbul taubah rasa, Bang lah. Kada kayak bahari pang pokoknya. Iya lah, melihatnya tuh taubah rasa jadinya. Nah, ngomong-ngomong supaya kada taubah rasa, Bang. Ini kita ada dari kawan-kawan Ruang Gerak Kopi. Ruang Gerak Kopi lah. Nah, ini ada tahu walik nih, signature banar, Bang. Di mana nih? Di mananya bejualan? Ini nya bejualan nih di muka Museum Lambung Mangkurat ada. Ah, iya, outletnya ada. Nang rami itu kah? Wih. Rami malam. Pokoknya di situ tuh, Bang, bubuhan muka museum tuh ada aja Ruang Gerak Kopi. Ya, ya, ya. Nah, mbah tuh jua ada di Fantasi Park. Mana? Oh, tahu, Guntung Manggis, nang hanyar buka. Ada jua nya. Iya, iya, iya. Lawan di Permata Food Court Intan Sari, Banjarbaru. Banyaknya outletnya, makanya karena nyaman, Bang, banyak outletnya. Kita rasai, Bang. Nah, ayo nah. Nah, ini harus ada apa, sausnya, Bang. Tahu walik lawan pisang coklat. Ngarannya tahu walik lah. Nah, supaya jangan mengubah rasa tadi. Dan yang masak mungkin tahu lah orang mana. Orang mana? Orang Aceh. Aduh, padas berarti lo ini lah. Nah, nggak tahu lagi padas atau kada aja. Kita cobain padas atau kada nih. Ini biasanya editor ada editnya berlebihan pang lah, imbahnya ini keluar asap kah, keluar napang kah. Muha kok ganal kayaknya, Bang. Muha ganal kah, imbahnya keluar cabe kah ganal-ganal ya lo. Bismillahirrahmanirrahim. Nyaman, Bang. Kada jua padas pang ya lo. Kadang ini tahan padas ya lo. Tapi pin mencari padas, padas lagi pandiran orang nang kada tahu apa-apa. Nyaman, Bang. Nyaman, nyaman. Pisang coklatnya rasa jua, Bang. Pisang coklatnya padas lagi. Pisang coklatnya ini kada mungkin kita cucul ke sambal. Nah, jelas itu, Bang. Ini ada kejunya jua, Bang. Nah, crispy banar, Bang. Coba lah, coba lah. Kita rasai. Pastinya nih crunchy banar jua nih. Langsung susah habis lagi. Ini minta rela buannya lah karena kita nih malam Lebaran. Jadi wajar aja kita kawa makan ya lo, Bang. Betul, betul, betul. Setelah sebulan puasa, Bang, sebulanan puasa. Kada dapat cahulon. Bujur jua kah? Kawa lah dikatakan nang itu. Crispy banar, Bang. Crunchy jua. Rasanya jua nyaman. Pisangnya terasa, coklatnya terasa. Mantap Ruang Gerak Kopi. Thank you banget nih. Mantap, mantap, mantap. Mantap, mantap. Ini cocok ini sebujurnya kayak. Kenapa, Bang? Kawannya nih kan lupa nah. Amun kada kopi panas-panas ya. Susu coklat panas-panas, beuh. Nah, jadi kayak ini, Bang ai. Di sini nih selain ulun kan ada jua namanya Amat lawan Musa. Nah, nang badua nih, Bang ai, lagi mudik. Oh iya kah? Nggak belujuran ulun tertinggal di warung. Cok ai. Jadi Amat nih mudiknya mun kada salah ke mana kah, Bang ai? Ini rumahnya banyak. Juragan jua abahnya. Nah, Musa nih ke GH. Gudang Hirang. Bah lah, waluh lah. Iya jua, Bang. GH lah, ya. GH, Gudang Hirang. Kira gue sos tadi. Bang, ini masalah makanan. Bulan puasa ingatlah pian apa nang rancak ditukar atau ditumbas waktu halus tuh? Waktu halus lah. Pas bulan puasa tuh pasti tuh. Bulan puasa lah. Apa yu lah? Wadai apa pian? Nang pian ingat-ingat. Oh, ada. Ini berkesan banar kam. Apa nih? Gigicak. Lain. Bingka. Lain. Apa? Ada pokoknya. Mengatakan dulu. Apa, Bang? Amparan tatak katuju lah pian rancak. Amparan tatak katuju. Nah, sari, Amparan tatak. Iya, cuman sari manis kan, sari laut. Jadi aku tuh lah rancak tuh dibawakan kalau bulan puasa nih lawan mamaku tuh lapis India. Oh iya. Tahu lah ikam lapis India? Nang warna-warni. Lapis India tuh ada nang warna-warni, ada jua nang hijau, hijau, kuning. Nah, hijau lawan nang ini bergelombang gitu nah. Ya, bujur, Bang ai. Nah, itu nyaman banar tuh, Kiai. Tapi wahini, Bang ai, banyak nang rata ulun lihat, kada bergelombang lagi. Itu lapis legit, iya, anggitnya Kode Blue itu. Iya. Lain lagi. Tapi bujuran, Bang ai. Anggit Kode Blue, anggit siapa tuh nang viral, Aci, Taci siapa kan kita tahu. Iya. Nah. Tapi dasar bujur, Bang ai, wahini banyak nang rata ulun lihat lapis India. Ipau katuju lah makan ipau. Nah, ipau, wah, nyaman jua tuh. Bubuhannya nih, Bang ai, kadang, Bang ai, buhan Gen Z nih. Iyalah. Kada tahu ipau tuh apa. Kada tahu lah. Kadang kada tahu, karena tahunya itu tuh martabak India kah, martabak Arab kah bahasanya. Kalau kita nyambatnya ipau, Bang lah. Ipau, dasar bujur ipau. Ipau nih ada ipau Banjar, Bang lah. Aku kada tahu ngaran ipau, sebuting aja pang nang aku tahu nih lah. Atasnya tuh putih, habis itu banyak sayur-sayur ya kalau kan, basantan. Nah, wahini, Bang, ada yang karing, Bang ai. Ai, iyalah. Makanya model hanyar pulang. Nah, kayak apa tuh? Jadi kada ada biskuit lah. Kada model nang kayak itu jua, tapi kada ada santan. Santannya sudah jadi di situ. Sudah masuk jar. Iya, iya. Ada jua pernah merasai ulun, wah, ipau tuh pian ulun pas pasar wadai biasanya. Pasti nukar ulun tuh. Amun ada MC-nya tuh si Iki lo. Nah, ulun itu tuh jauh aja tuh dari inya tuh. Ulun nukar wadai aja. Ipau tuh membawa biasanya tuh lah, anu, mamaku tuh dari pasar. Mamaku tuh bejualan kambang di Sudimampir. Sudimampir. Ada nang tahu ulun nih di tikungan-tikungan tuh lah. Iya, bujur. Seberangnya orang bejual kupiah. Iya, mamaku tuh kebetulan di subarang orang bejual kupiahnya. Iya. Nah, tahu ulun, Bang ai, pas ini orang bejual kupiah, ibaratnya tuh kan di simpangan gitu lah. Iya, nah, mamaku tuh pasti subarangnya tuh. Dulu kan kada ada dua arah, Bang. Orang Pangambangan tuh kan bejual kambang, Ki. Bujur. Nah, identiknya. Identiknya bejual kambang. Nini Randa. Nah, mun ikam tahu kisah Nini Randa. Nini Randa nih ulun tahu kisahnya, cuman ibaratnya tuh kada tapi banyak banar, Bang. Kayak apa kisahnya tuh, Bang? Nini Randa. Bah, iya, amun bekisah itu panjang kisahnya. Iyalah, Bang. Banyak versi soalnya. Jadi ada Nini Randa versi Banjar, katan Banjar, ada versi nang bubuhan Pahuluan, ada jua. Nini Randa ini apa, Bang? Mitologi kah? Aku nih kada tahu jua pang lah, yang pasti lah legend lah. Legend lah, Bang, lah. Legend. Beda lawan Nini Gayung buannya lah. Ini beda lah. Aku pulang tuh Nini Gayung. Hantu. Astagfirullahaladzim, masya Allah. Amun Nini Gayung. Nah. Tapi Nini Randa maksudnya tuh apa tuh, Bang, nang bubuhan pian nang Pangambangan? Pokoknya sidin itu, apa yu lah, bahari sidin itu ketuju merenteng kambang, gitu, merenteng. Jadi ya, keturunan-keturunan sidin di buhan Pangambangan. Ya, ujar kisah kayak itu pang. Cuman ya, itu kayak ya legend lah, legenda. Legend lah, Bang lah. Berarti amun handak mencari kisahnya, cari aja di Google, banyak tuh. Banyak aja, Bang lah. Lawan soalnya salah satu tulisanku ada jua. Iyalah, Bang. Amun dicarikan itu, karena aku bahari tuh sempat menulis sejarah kampung Pangambangan. Nah, itu sempat aku menulis. Ini salah satu yang handak ulun takuni jua. Apa tuh? Pian ni bujur lah, jar orang banyak bepandir bepadah jua lawan kami. Pian ni seorang penulis. Penulis bujur. Founder jua. Founder jua. Anu, founder jua. Apa nih, media-media online gitu nah. Iya, bujur. Model nang kayak itu. Apa aja, Bang, usaha pian nang pian guluti nih selain tadi Pian apa jar urang bahasa lautnya teh, writing, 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 copywriting. Wah, ya, writing tadi, penulis tadi. Bahasa Indonya. Iya, iya. Apa teh, Bang? Jadi aku tuh sebujurnya ini soal karir lah. Ya, karir pian. Sedih pang aku nih bekisah nih. Ini awal mulanya, Bang. Kada nih, awal mulanya pasti merintis tuh sorangan, Bang lah. Ya, jadi gini lah. Aku tuh kebetulan di KTP tuh tulisannya wartawan, Bang. Ya. Karena job yang mungkin lawas aku Pekerjaan geluti. Awal pian wartawan kah? Amun pekerjaan awal lain wartawan, cuy ya. Apa? Macem-macem gawianku nih. Surung sintak. Surung sintak. Karena aku kayak ini lah, mama, kuitanku tuh pedagang ya lah. Pedagang, jadi, bausaha. Bausaha lah intinya tuh pedagang. Jadi aku mulai lagi halus itu ditimpa tuh dasar bujur anu banar. Ya, umpat begawian jua, Bang lah. Mamaku kan apa ya, bejualkan kembang, kembang tadi. Sekaligus jua urang maulah pakaian Banjar. Oh, nah, jadi pengrajin jua. Pengrajin jua. Inggih, inggih, inggih. Jadi aku tuh bisa merenteng kambang. Ya. Mancucuk kambang sarai. Nah, tahu lagi mancucuk kambang sarai? Anu, kambang sarai itu nang maulitan tuh nah. Lawan di pengantenan. Iya, lawan pengantenan. Jadi bilah lidi itu dicucuk melati nah. Ih, Bang, langka banar. Wah, ini banyak kadada lagi, Bang, yang ulun melihat, Bang. Di pengantenan tuh kadada lagi ngitu. Ada lagi lah. Ada lagi. Wah, ini orang kalau maulitan rame orang. Ih, kambang sarai masih ada. Masih ada. Terus pakaian kambang Banjar itu mulai sepi pang karena orang sudah modern lo. Nah, mulai dari situ tuh aku rancak menggani kuitanku sana kemari gitu nah. Mulai halus. Mulai halus tuh sudah di mulai SD, SD itu lah. Mulai SD. Mulai SD sudah ditempa begawian. Ya. Nah, habis itu ya sama diupah jua. Ya. Orang menggani kuitan tapi dapat jua gitu nah. Jua. Lo lumayan lah gasan ibaratnya tuh kan belanja. Ya, gasan belanja nang kawan. Pentol-pentol kawa aja kalau kan nah ka biasanya kan kita ke maghrib, maghrib tuh nah lah menjojok pentol dulu lagi halus tuh kan. Anu lah, Bang, pian waktu halus tuh adalah rasa apa tuh? Uyuh kayak itu menggani kuitan tuh adalah pian pernah? Rasa kada pernah pang. Soalnya mun kada menggani aku disangiti. Nah. Nah, itu pang. Memang beda, Bang, malah. Anu parenting bahari buannya lawan wahini. Jadi ya, jadi aku tuh sudah didisiplinkan waktu halus. Ya. Jadi misalnya nih pagi bangun sungsung nih. Nggih. Jadi aku tuh pagi tuh sudah maambili kambang berenteng kayak, jadi mama aku tuh maupahkan. Oh, berarti pian maambil wadah urang kayak itu kah? Jadi yang belum jadi tapinya. Yang sudah jadi. Oh, sudah jadi. Jadi ini sambil kayak bahasa Banjar mudahan kan penonton-penonton penonton paham lah, karena di sini kan ada teksnya. Ada, ada. Kasihannya editor lah. Ya, ada, Bang. Jadi, ya, ya, ya. Jadi karena mamaku itu bajualan kambang berenteng, jadi harus ada nang mencucukakan kayak, kada mungkin mamaku jua. Jadi urang-urang di sekitar tuh. Jadi mamaku bejualan aja, urang mencucukakan kambang berentengnya nih. Aku tukang antar bahan-bahannya nih. Oh, nah, jadi tuh sore ku mantar, pagi ku maambili sudah tuh nang sudah jadi-jadi tuh, nang gasan dijual ke pasar. Itu sudah ada tuh waktu-waktunya tuh, sore aku harus keni-keni. Berarti mempekerjakan tetangga-tetangga nang di sekitar rumah, Bang lah. Sekitar rumah. Emang luar biasa ibaratnya tuh, ibaratnya bagawian sambil baamal jua mencari Alhamdulillah. Jadi aku bulik sekolah, anu begawian tuh. Jadi begawiannya merenteng kambang. Nggih. Mencucuk kembang sarai. Karena sudah tuntung haja bermainan aku. Main keleker sama aja, main keleker, main kelayangan. Imbah asar tuh biasanya main tali ulai, tali ulai lah, tali ulai, main bola tebok. Ya. Oh, bola tebok kah, bola tabok kah? Anu apa jar urang tuh, aduh hai, kada ingat lagi ulun nang bola kasti nang masuk ke lubang-lubang tuh kalau pian. Bagung, pian sawat lah bagung? Bagung tuh apa? Batu-batu. Sawat jua, belogo jua. Ya, belogo. Sama aja kita. Campanya yang orang pakai apa? Oh, luar biasa. Sama aja. Jadi, nah, cuman imbahnya sudah tuntung tuh, lo bahannya mainan. Ya. Jam 6 hanyar belumba. Astagfirullah. Aku tuh jam 6 ya harus masuk rumah sudah. Ya, karena bahari itu masih banyak kisah. Ada mayau lah. Macam. Pokoknya Amun jam 6 itu kayak kada masuk rumah, sanggiti banar aku. Nyata dah. Dimamai dah. Pipa ke awak. Bah, baskom pacah ya. Baskom pacah, apalagi gayung balah. Iya. Apalagi kita bahari. Macam-macam, Bang ai. Nah, ulun macam-macam. Pandeng bahari. Oh, pandeng sakit walai. Wah, Sakit. Tatapakan anu tilam. Aduh, masya Allah, han. Oh. Tapi kita tuh bahari tuh harat banar lah. Alhamdulillah, Bang ai, taguh aja kawa aja hidup sampai wahini. Survive ke jurang tuh, survive. Kada melaporkan ke HAM. Iya, ame. Ya, kayak apalah? Ngarannya, ngaran kuitan ya lo. Berarti dari pian ditempa mulai anum, mulai halus tadi, Bang lah. Akhirnya survivalnya di pian masa remaja nih. Nah, jadi mengawali pian berusaha. Sudah lo, anu tadi sampai kuitan. Nah, aku kuliah di sini. Ya, oh, kuliah di Kuliah di Banjarbaru aku. Banjarbaru. Makanya aku ke Banjarbaru. Nah, waktu itu aku kiai berusaha jua di sini. Sambil kuliah. Sambil kuliah, jadi aku ada bimbel, ada bimbingan belajar jua, meanui anak-anak SD. Berarti habis mencari guru kah pian atau pian jadi gurunya? Aku jadi guru. Oh, luar biasa. Jadi les ya, mengajar les kayak itu am kan. Itu habis itu jua aku sempat berjualan tahu, Kiai. Tahu nang ini. Jadi, nyambat tahu nih, maksudnya cuk pulang. Jadi gini, itu didapatnya sebenarnya dari anu jua pang, jadi dari mentor, adalah mentor di bimbel jua. Jadi aku tuh ada bisi langganan gorengan-gorengan, acil-acil gorengan tuh nah, Kiai. Nang pinggir jalan. Nah, aku biasanya masuplai tahunya. Tahunya tuh aku dapat di ini, di Panglima Batur, di Mentaos tuh ada tahu-tahu tuh. Nah, tahu mantah, Bang, Aku mantari subuh biasanya tuh, Kiai. Oh. Pas di sini. Tapi tuh setumat aja. Setumat aja tuh karena aku bentrok lawan kuliah kadang tuh nah. Awal-awal kuliah tuh praktikum yang banar kam. Pagi pulang pian kuliahnya. Pagi. Awal-awal kan pagi banyak kuliah tuh. Rancak tuh kadang bisa terlambat gitu nah, Ki. Nah, jadi apa yul, karena dari awal tuh sudah bedagang, berusaha sampai sini ya lo. Nah, habis itu ada program magang, Kiai, di kuliah tuh. Program magang dari kampus pian? Di kampusku. Pian cobai? Aku cobai, tapi aku tuh ke perusahaan media. Oh, iya. Itu semester 5 rasanya, Kiai. Nah, kalau kada semester 5, semester berapa? Kuliah di mana pian, Bang? Di Prodi Ilmu Komputer, FMIPA Unlam Banjarbaru. Nah, jadi beliau nih buannya ai alumni MIPA ULM. Alumni MIPA ULM, program studi ilmu komputer. Ilmu komputer. Tahun angkatan? Angkatan 2007. Luar biasa buannya. Nah, jadi apa namanya, kuliah tuh begawi sudah. Ya, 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 ya. Nah, kuliah begawi. Karena waktu kuliah kan ibaratnya pian jadi mahasiswa sambil bacari jua teh. Sambil. Jadi sesambilan. Jadi, Bang, Bang, lanjut, Bang. Nah, tadi itu magang di perusahaan media. Aku nih, jadi kuliah itu sebujurnya aku hobi fotografi, ai. Oh, pian kan anu lah. Aku ilmu komputer, kalau ada dosen aku tuh hobi fotografi, aku belajar lawan sidin. Hobi moto jua pian. Hobi moto. Siapa, Bang, dosen pian nang melajari pian pertama? Mungkin ikam kenal, ngarannya Pak M Reza Faisal. Segala. Lain. Iya, iya. Ngaran sidin M Reza Faisal. Reza Faisal. Boleh lah kena kita tag ya foto sidin di sini. Boleh, Bang. Nah, ini gambarnya nah. Sidin wahini wakil dekan rasanya. Oh, mantap banget sih jabatan sidin. Siap, Bapak. Rasanya bidang kemahasiswaan. Ada tuh, Bang, karena kita tampilkan ke itu sidin. Dasar bujur melajari. Sidin melajari pian moto. Moto. Nah, lalu aku nukar ngarannya DSLR. Apa mereknya? Canon. Oh. Kamera harat bahari, cuy. Wih, DSLR. Orang-orang masih pakai pocket ya, lo. Heeh, seorang. Aku DSLR sudah. Tipenya mana, 1100? Apa yuk? 1000. Canon apa aku bahari yuk? Kada ingat nah. Canon 1100 kah 1000? Kalau kada Ada videonya kah pian? Ada rasanya. Ada kau video? Ada. Berarti aku 1100. Ada 1100 lah. Atau 660 deh. Pokoknya, hafal seorang. Pokoknya anu, kada canggih-canggih banar jua. Iya, iya, iya. Harganya bahari itu 8 juta ya, kan mama nukarakan aja lah. Orang kan kada tahu lah, Bang, harga kamera tuh bahari, DSLR tuh berapa, ya Allah. 8 juta bahari tuh kan banar. Wah, ini, Bang, terbalik. Malah prosumer nang pelarang daripada DSLR. Dan itu tuh lah aku utang salon mamaku, alhamdulillah disetujui waktu itu. Nah, jadi DSLR tuh kisahnya nih lah. Aku bawa ke nih perusahaan media tempatku magang nih. Iya, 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 iya. Nah, tapi sebujurnya di perusahaan media tuh aku kada moto ya. Jadi ngarannya aku ilmu komputer, aku mendesain nih, mendesain karena aku Oh, desain grafis tuh kayak itu, Bang. Desain grafis. Iya, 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 iya. Awalnya tuh prodi ilmu komputer aku ngambil jurusan multimedia, lulusnya kan multimedia karena adalah, ada something gitu. Nah, jadi Bawa minum dulu. Mendesain koran. Nah, oke. Mendesain koran, desain layout jurang tuh kan, desain layout. Di komputer. Komputer. Ngeri. Komputer, komputer kantor juga. Iya, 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 iya. Nah, habis itu aku nih magang sambil foto-foto nih. Aku moto-moto benda-benda yang ada di, pina bagus jar anu pembimbingku di kantor. Bagus hasilnya. Habis itu Kawan aja. Habis itu dicobai. Coba pang jar. Foto jar di situ jar. Iya, iya, iya. Jadi aku tuh ditugaskan itu waktu ingat bener aku ke Pasar Martapura. Di Pasar Batuah, Bang? Pasar Batuah lah, Iya, iya, Pasar Batuah, iya. Martapura. Jadi disuruh moto aktivitas perdagangan di situ. Di CBS. Batu-batu yang di batunya kan. Itu fotonya atau di foto warung anu, dapur. Foto acil berjualan daging. Oh ya, di darat, ya di belakang. Belakang. Foto ai. Cepret. Esok lah foto utama di koran tuh. Mah, seneng bener kan hatiku nih. Mantap eh. Esoknya pulang aku disuruh moto pulang. Kebetulan ada acara reog kah di Murjani itu. Iya, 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 iya. Habis itu bikin caption aja lah. Ulah, kada ulah, bisa. Ulah narasinya. Kada bisa menulis. Mana bisa maulah caption. Jurusan Dilajari. Orang desain grafis. Dilajari nih. Iya, iya. Kayak ini, kayak ini 5W1H jar kan. Jadi, oh iya. Esok yang foto utama pulang. Oh, senang banget kita. Maka ada tulisan di situ. Iya. Foto titik dua Rahmat Hidayatullah ya. Oh, bangga bener kita loh. Nama sorang tercantum deh. Besoknya pulang aku nih disuruh coba pang nulis jar. Maulah artikel kah, Bang? Maulah artikel. Allahu Akbar. Maulah artikel aku nih. Kada bisa menulis kalau. Iya, iya, iya. Coba ya ngarannya disuruh pembimbing nih. Orang merangkai kambang teh gawian bahari ya Allah. Merangkai kata-kata disuruh. Disuruh menulis. Merangkai kata-kata. Maka menulis berita bisa ja pang bahari lah mengarang indah nih. Mengarang indah. Ada ja pang muatan lokal. Iya, kan muatan lokal, menulis indah dan menulis mengarang indah, mengarang indah. Iya. Bisa ja pang menulis bahari. Iya kalau kan. Tapi kada bisa menulis berita kita nih ya lo. Berita nang ditulis ya lo. Oh, mantap ya. Nah. Jadi, menulis saya pian nih. Datang ke acara, bingung kayak apa kita nih. Tapi kebetulan ada senior. Ya, senior ya, aku. Ikam mungkin kenal lawan senior aku nih yang membimbing aku di media aku nih. Iya, iya, boleh pian sambatakan, Bang, ya. Ngarannya Suroto. Oh iya. Oke. Ngarannya Suroto. Kita tampilkan gambarnya. Ada ya kan kenal kok. Tampilan gambar. Ini pang lah namanya. Ini pang sidin. Oh iya, iya, iya. Suroto. Sidin jadi pembimbing pian kah gitu kan? Jadi sidin tuh mengawani ulun lah di lapangan. Oh iya, pendampingan. Kada mungkin ulun sorangan ya lo. Imbahnya dilapas sidin jua ai, main sehari dua hari. Disuruh survive pulang. Iya, iya, iya. Cuman kan kita terbiasa sudah nih. Udah aja jalan tarus. Sekalinya jalan-jalan-jalan bisa aja menulis. Jadi sabulan gitu nah ditarusakan aja, tapi ada jua pang nang melatih. Kayak contohnya adalah mentor-mentor yang tuh Pak Randu Alamsyah. Randu Alamsyah. Sidin tuh menulis novel. Oke. Terus ada Pak Mulyono. Mulyono. Pak Mulyono ini sekarang sidin di Adpim. Oh, di iya. Pemprov Kalsel. Di Pemprov Kalsel, Bang. Nah, mudahan kalau salah sebut nah, ngaran sidin aja. Kalau Randu Alamsyah pasti bujur ya lo. Pasti baik. Ya, Randu aja kan tahu orang. Iya, Randu tahu. Iya, iya. Tuh, itu anu mentor kita tuh. Mentor pian jua, Bang, lah. Redaktur lah jurang kan, redaktur orang kita lah. Gagah tuh beliau. Nah, insya Allah. Dibarinya duit kayak pernah aja. Rancak betamu, Bang, bahari. Iya lah. Nah, siapa lagi adalah mentor pian nang anu nih? Itu pang kira-kira nang yang banyak anunya, Bang, lah. Ya, memang itu soal tulisan, tapi kalau soal kayak apa membangun bisnis segala macam tuh ada lagi tuh ya, terutama kan kita nyebutnya tuh Pak Suryansyah Ahmad. Mungkin Eki kenal bosnya. Bosnya Radar Banjarmasin. Ya. Nah, itu berjasa banar. Yang di anu sini, bandara sini. Nah, itu dasar bujur-bujur mentor, mentor aku tuh. Berarti seorang Rahmat ini perjalanannya, Bang, lah, ibaratnya ada menemukan hal yang ibaratnya kada disangka-sangka. Banyak. Karena hobi pian tadi akhirnya jadi, nah, jadi gawian. Penghasilan jadinya jua. Nah, ini yang pian nang memulai media online, Bang. Apakah imbah dari kuliah kah atau dari lulus kuliah? Kalau media online inilah, Ci lah. Sebenarnya kita sudah terbiasa lah di ilmu komputer tuh lah. Iya, iya, iya. Jadi kita maulah blog, maulah website. Iya, karena waktu itu memang musimnya. Musim ngeblog kalau kita. Blogger, blogger. Blogger, blogger. Aku kan salah satunya kan blogger di sini juga. Iya, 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 iya. Nah, jadi tetamu lawan abang-abang yang senior lah kan. Iya. Bang Jimmy mungkin kenal lah kita. Iya, tahu lun. Bang Jimmy kebetulan di MIPA jua, farmasi sidin. Terus sidin pas di Kimia Farma, ampih lo sidin harus memutuskan jadi blogger. Iya. Gitu kan. Banyak lah kawan-kawanan yang bahari Almarhum Om Yul jua, nah, blogger jua dulu. Tuh, kan. Ya kami tuh ngarannya sekelasan bisa masing-masing blog gitu. Iya, nah, iya, iya. Macam-macam aja blognya. Kada dengaran sorangan kadang-kadang tuh blog yang kita ciptakan sorangan gitu nah. Jadi mungkin ada bubuhan Gen Z yang nonton nih, Bang lah, kada tahu blog tuh apa aja. Blog tuh bisa aja tentang cerita hidup, betul, diary kita kah. Nah, bahari tuh pakai blogspot. Blogspot. Oh, yang anunya, Bang lah, yang free lah ya kalau bahasanya. Nah, sekarang kan kami pakai WordPress kan. Ya. Kalau bahari pakai blogspot. Ya. Jadi misalnya ekimoris.blogspot.com. Bujur, gitu, Bang. Nah. Yang hendak tahu aku lebih dalam, jalan nah. Nah, ada bisi blog kalau sampai ini masih ada kah? Dahulu, Bang. Friendster aja main besamut. Udah lagi dihapus sudah Friendster. Iya, Bang. Bang, berarti dari blog tadi pian memulai menulis, menulis, menulis. Habis itu akhirnya baulah ai pian ada pemikiran lah. Iya, jadi anunya usaha. Sebujurnya media online inilah yang aku fokus tuh imbahnya apa ya? Imbahnya resign aku dari, imbahnya ampih di perusahaan tempat aku magang tadi tuh. Oh iya, iya, iya. Oh, itu sudah lulus? Udah lulus. Kada resign kading itu. Iya, udah lulus. Jadi udah lulus nih. 2000, aku tuh yang bujur-bujur begawi jadi wartawan lah. Transisinya tuh, Bang. 2000 apa ya? 2009, 2010 sampai 2012. Iya. Apa lagi? 2022 gitu nah. Sambil manu tahu lah. Nah, habis itu hanyar aku fokus. Nah, cuman aku tuh kada fokus di satu media online aja, Ki. Oh, berarti pian ada multi usaha jua. Ada multi usahanya gitu kan. Karena aku lihat lah, kebanyakan sudah banyak banar bisnis media online tuh menjamur gitu loh. Di tahun itu. Di tahun itu, di 2022, 2023 tuh banyak bisnis-bisnis yang anu tuh gitu nah. After Covid, Bang lah. Betul, after Covid. Jadi aku tuh mencoba sesuatu hal yang baru mungkin lah. Oke. Ya mungkin belum ada di sini. Jadi aku tuh bikin perusahaan agensi. Perusahaan agensi itu bisa menaungi, ya salah satunya menaungi kawan-kawan media online ya. Media online. Media online. Kemudian juga ada production house di sana gitu kan. Kemudian juga ada EO di sana. Jadi macam-macam usahanya gitu loh. Oh, jadi berarti kayak agensi global agensi media, betul, agensi. Oh, iya, iya. Tapi masih fokusnya tuh di media, kada ke lain-lain Iya, iya. gitu loh. Jadi ada media online, sosial gitu kan. Termasuk bikin-bikin konten nih kan kita kan bikin-bikin konten, terus juga ke merambah juga kita ke Broadcasting. Digital, broadcasting TV, terus sampai kita itu punya jaringan se-Kalimantan, se-regional Kalimantan. Jadi member-member agensi kita tuh tersebar di se-regional Kalimantan tuh pasti ada. Memang ada juga di beberapa daerah lah gitu kan. Jadi banyak yang kada tahu agensi media itu seperti apa. Jadi agensi media ini sebenarnya simpelnya kayak gini lah. Simpelnya kayak gini. Orang itu anggaplah orang Jakarta nih lah. Ya. Orang Jakarta itu pengen produknya itu tersebar di Kalimantan. Oke, anu apa, dipromosikan di berdaerah. Heeh. Nah, dia tuh butuh agensi yang bisa yang merangkul kawan-kawan di Kalimantan. Oh. Nah, biasanya kawan-kawan kontak perusahaan aku, baru aku share ke kawan-kawan di regional Kalimantan. Regional Kalimantan. Jadi sudah banyak tuh kita kerjasama-kerjasama sama kawan-kawan media juga gitu. Nah, aku tuh juga satu punya misi, Ki, pengen membantu kawan-kawan media online itu lebih berkembang lagi. Jadi kada stuck di daerahnya aja, tapi bisa keluar daerah. Dan juga bisi inovasi sorang, ya, Bang, juga, Bang. Bisi inovasi sorang jua, kada stuck di cuman apa ya istilahnya di lokalnya sorangan. Ya. Kan kita kan media online itu kan bisa luas loh cakupannya, nggak terbatas gitu. Ya. Nah, jadi harusnya bisa lebih Go nasional bahkan internasional kalau kita bisa mengemas apa ya produk digital kita tuh. Ya. Misalnya contoh pakai bahasa Inggris kah, ya, gitu kan. Terus konten-kontennya yang bahasa Inggris gitu loh. Oke. Berarti ada nang ibaratnya tuh Bang lah, kalau kita apa nih, ibaratnya mulai tadi mendangarakan nih jar Bang Rahmat nih, ibarat kata sidin ini salah satu yang menyalurkan, ya, dari orang luar ke bubuhan nang kita wilayah supaya lebih luas lagi. Betul. Nah, salah satunya jua Poros Kalimantan ini. Betul. Jadi, banyak lah Bang pian naungi ini Bang di agensi ini. Lumayan banyak ya malah. Aku banyak kawan banyak rezeki. Nah, bujur Bang ai. Banyak kawan banyak, banyak kawan banyak rezeki dan terima kasih ulun dibawai. Alhamdulillah. Nah, kayak Poros ini kan, ya, dia tuh kan nggak cuman ini ya pemberitaan. Bujur. Tapi dia itu juga kan apa digital content, ya, digital. Ada entertainmentnya juga Bang lah. Ada entertainmentnya juga. Jadi apa ya, kada stuck kayak gitu loh. Ya. Ada pengembangannya tuh kada stuck. Masih di distribusi media online masih tetap, ya, seperti biasa berjalan. Bujur. Cuman pengembangan bisnis digitalnya lebih up kayak gitu. Iya, mengikuti zaman juga Bang lah. Mengikuti zaman karena kita tidak bisa menampik soal apa ya, insight atau, ya, lebih kepada, ya, video sekarang lah, Oke. Kayak TikTok, Bujur. Instagram, YouTube sekarang Short, iya kan? Ya. Habis itu ya macam-macam, Facebook juga sekarang, ya, bisa. Ada digaji Meta wahini. Nah, oh, jadi adminnya kita kada kawa menampik, ya, kita harus bisa beradaptasi dengan perkembangan era digital zaman nih. Iya, jadi jangan stuck di situ aja. Berarti agensi pian nih Bang, selain Poros ada lagi lah Bang yang pian naungi jua? Ada, ada, bujur. Jadi jadi rekanan lah. Ada banyak lah. Aku kada bisa sebutkan satu persatu. Iya, Bang. Kada kehitungan Bang lah. Kada kehitungan. Iya, alhamdulillah. Iya. Kada mungkin kehitungan. Sekitar 30-an ada. 30-an. Oke, tapi seregional lah. Tepuk tangan dulu Pak, kawan-kawan. Ini luar biasa. Tapi dengan catatan itu bukan punya aku lah, ya, karena pian kita ada kerjasama lah aja. Ya. Betul. Termasuk Poros kan bukan punya aku juga, ya, kan, cuman member, ya, member agensi member aku, agensinya. Gitu nah. Jadi dan kita tuh ada apa, ada kerjasama, ya, kayak gitu. Itu sih. Dan luar biasanya Bang lah, ini semuanya bergerak. Bergerak. Maksudnya tuh ada manajemen masing-masing. Ada manajemen masing-masing. Betul. Jadi Bang Rahmat ini ibarat kata tuh bahasanya tuh mengolingakan aja. Ya lo Bang, penjalur, penjalur. Penjalur, penjalur. Kalau orang lain ini Bang ada bahasanya apa yo? Kasar banar Bang handak sebut nah. Broker. Broker ja. Tapi keren Bang, karena kalau ulun aja Bang lah merasakan sebagai host sampai saat ini nih. Alhamdulillah kita nih terus menjalani proses-proses, akhirnya mengemas yang ibaratnya podcast ini ke arah yang ibaratnya bisa menjadi motivasi gasan orang. Betul. Yang mendangarakan, yang lagi di kantor kah, yang lagi sekolahan kah. Lawan jua background-background yang kita undang orang-orang yang memang ada basic-basicnya. Iya. Nah, Agent, host pun ada agensi kan? Bujur Bang. Tuh. Ada manajemennya. Kalau kada salah yang kemarin sempat diundang Bang Dian lah. Ya, nah, Dian Bang Dian tuh kan ada bisi, iya, agensi jua, ada bisi komunitas dan jua. Inya wahini bisi anu sorang jadi leader Bang. Nah. Dian Hasri Clash. Nah. Dan jar habar kawan pian jua. Kawan seangkatan. Kawan seangkatan. Inya di kimia, aku di ilmu komputer. Nah, Bang Dian Hasri. Kawanmu jua kalau. Nah, Bang, tadi kan seputaran tentang bisnis yang pian awali apa-apa. Selama jadi wartawan Bang, ada kisah menarik lah Bang. Ini kan karena kita nih di penghujung bulan puasa nih. Iya, iya, iya. Esok kan kita bapitrah nih. Iya, iya, iya. Pian ke langgar mana ya bapitrah? Aku kayaknya tempat guru ngaji aku. Iyalah, kayak biasa lah. Biasanya kayak itu pang. Kalau kada tempat guru ngaji di masjid. Oh, di masjid. Di masjid. Nah, Bang, ulun dapat takun selama jadi wartawan, ada kisah menarik lah selama pian meliput, mungkin ada kegiatan kah atau acara kah di bulan puasa tuh? Jadilah kalau bulan puasa ini lah wartawan ini kebanyakan job. Hah? Dasar bujur Bang lah. Jadi sama aja kira-kira kalau MC lah. Harus jurang tuh kage bunshin no jutsu ya. Wah, wah. Membelah diri, membelah diri. Banyak kan nih. Editornya harat juga. Harat tuh. Kurang lebih Ultraman semalam nah, iya. Jadi ngedit sidin. Aku inget banget lah dalam satu hari itu nah lah. Ya. Ada ada sampai empat kah lima undangan buka puasa. Allahu Akbar. Makanya waktu bulan puasa tuh, jadi kayak apa harus menolak tuh aku, kada kawa ditolak, harus. Dan kita ini kan ngaran diundang lah. Dan bubuhannya tuh biasa ya dalam tanda kutip tuh ada apa, editorial jar urang tuh. Ya. Nah, ada editorial. Jadi harus kita bagi waktu kita tuh. Jadi aku tuh start biasanya tuh habis asar sudah start tuh, Ki ai. Waktu jadi wartawan tuh, Bang. Jadi di sini dulu. Habis tuh lo wawancara-wawancara, nitip biasanya tuh, ulun mohon izin lah, nanti minta tolong fotokan foto-foto ini, pindah lagi sini, wawancara langsung. Jadi gitu, pas bulan puasa nih kebanyakan job. Kebanyakan job. Jadi dari jam 4 tuh nah lah, sampai jam 7, jam 8 tuh. Hibak silaturahminya, pian. Han, masya Allah, itu, Bang, biasanya tuh. Nah, jadi berkesan banar kalau Ramadan ini, nggih. Banyak banar job. Berarti gitu, nah. Momen-momennya tuh, Bang lah, pas di gawian, pas di rumah banyak berarti, Bang lah. Bah, banyak. Ibaratnya, mun di rumah, Bang, Bang, ada lah, Bang, momen yang paling pian rindukan selama bulan puasa biasanya? Ngumpul keluarga kah? Kayak Jadi gitu. Kalau misalnya di rumah waktu aku jadi wartawan lah. Iya, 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 iya. Bahkan kada di rumahan, saking aku waktu begawi, Bang lah. Waktu begawi, tapi kalau misalnya nih, masih kan sudah sekolah. Nih, sudah berkeluarga. Iya, sudah berkeluarga. Sudah berkeluarga lo. Ya, makan buka puasa lawan kekanakan tuh berkesan banar. Iya. Ya, quality time-nya ada, Bang lah. Ambah kan ibaratnya kan melihat anak buka puasa kan keren ja lo, han, masya Allah. Tarasa sorang bahari kayak apa? Nah. Kayak apa ibaratnya kuitan kita, anak kita puasa penuh ya lo, karena kalau dari luar biasa banar, Bang, bagi aku. Kan keluarga lo, Bang, nih. Anak berapa sudah nih? Alhamdulillah tiga. Alhamdulillah. Alhamdulillah tiga. Nggih. Lakian binian. Lakian binian, lakian dua ikung, binian sikung. Wah, lengkap sudah. Sudah lengkap. Sudah lengkap, alhamdulillah. Ada rencana kah? Anu, itu kadang-kadang anu pang lah pertanyaannya tuh bisa doa, bisa. Ya, tapi mudah-mudahan sehat terus keluarga. Insya Allah, nah, cukup pang sudah, ya, insya Allah. Cukup pang lah. Nggih. Tapi ada nang ibaratnya tuh pastinya buah kada jauh, atau kada jauh dari pohonnya, Bang lah. Adalah buahnya, yo. Nah, itu pang, Bang ai. Amun pinang kan, ya Allah, buahnya hibak, ya Allah. Banyak banar rancak bahambur di bawah tuh. Tapi nang menjadi pertanyaannya nih, adalah anak pian nang pina sudah ada maumpati gaya abahnya? Aduh. Mamoto kah? Anak aku nih lah masih halus-halus kebetulan. Masih halus-halus. SD kah? Nang ganal itu aja kelas 3. SD. Tapi ada satu kemiripan lawan abahnya. Apa tadi? Nah, ini mirip banar. Katuju main game. Nah, tuh. Anu, jadi buhannya sidin ini gamers. Bang, streaming jua lah, Bang, rancak, Bang. Kada, kada, kada. Kalau Jadi aku tuh katujunya main Dota, main e-sport. Nah, jadi kebetulan nang bahari-bahari masih takumpulan sampai sekarang. Oh, berarti member-member, player bahari itu masih, masih? Masih main, masih main. Jadi kekawanan di Banjarbaru. Bermain game? Hah? Berapa puluh tahun? Beberapa puluh tahun ja lah. Aku main game itu mulai sanawiyah pang. Nah, makanya ja ulun berapa puluh tahun otomatis kan. Waktu main Counter Strike kan, tahu lo Counter Strike? Tahu ulun, nah, CS, CS. Counter Strike sampai nah. Berarti anak warnet nih bahari nih. Anak warnet kita. Ah, iya. Banget, cuy. Nyata dah pakai tengah malam. Beuh, 11.000. Di mana pian warnet di pian bahari? Aja mana tesampuk nih. Macam-macam. Sultan Adam pernah lah. Sultan Adam itu di wadah Haji Andir. Oh, ada lo, ingat aku, ingat kan kompleknya. Sultan Adam itu kadada, aku Kayu Tangi. Oh, Kayu Tangi, betarus dari Studio Monster bahari. Iya, bujur, Kayu Tangi aku. Ini bubuhan kanakan ini kalau tahu pang Studio Monster. Tahu lah. Jadi Sultan Adam buannya betarus. Nah, Adiaksa, Adiaksa. Adiaksa, Adiaksa, iya, belok kiri langsung. Macam-macam bahari itu kan di Banjar tuh hoki gitu, warnet tuh. Kalau di sini ada jua hoki. Banyak macam-macam ai. Oh, berarti melanglang buana jua di warnet. Wah, awar jua salingnya. Ibaratnya tuh kayak ini lah, walaupun aku tuh sekolah apa jar urang tuh kan nang bahasa Arab, habis itu aku ada segala macam. Ya. Ya tetap aja. Tetap ya, duniawi ada, Bang lah. Mbah, kadanya nang apa ya jar urang tuh agama-agama full kada jua pang. Ada jua main game-gamenya. Berarti masa muda pian nih apa tuh? Bubuhan Banjar banar. Iyalah, itulah, warnet banar lah. Karena zaman-zaman kita bahari, Bang lah, umur ya belas-belasan lah. Amun kada pernah ke warnet rugi. Iya, bujur banar. Nyewa PS palingan ke rumah kan. Mbah. Itu nyewa aja. Aku padahal bisi loh PS di rumah. PS, Bang lah. Aku bisi lah. Nah, Nintendo bisi. Tuh pas rame-ramenya Nintendo tuh. Habis itu berubah jadi Sega. Oh, Sega. Ada jua Sega aku, he, ada jua Sega. Berarti pian nah, Super Nintendo nang betajak, nang betajak kasetnya. Ya, nang halus ini. Nang halus ini, betajak, duk, ya. Main Mortal Kombat masih ingat lah ikam han. Masih, nah, Bang. Habis itu pulang PS1, ada jua PS1 nang halus. PS1. Oh, yang slim, slim. Slim. Nukar jua. Tetap jua ke warnet. Iya, Bang lah, anehnya kita bahari tuh, Bang lah. Masalahnya kalau main PS tuh bekucikannya kurang. Amun di warnet bekucikannya rame. Ada kawanannya jua. Karena disensor kalau misalnya. Nah, jadi, lawan ada kawanan jua di higa, Bang ai. Kalau rame. Makanya itu. Tapi nang anehnya, Bang, kadang di warnet nih sebilikku kadang baempat. Ai, itulah itu. Jadi kayak ini lah. Yang warnet itu memang konotasinya tuh ini pang lah. Ya, negatif. Bagi nang Jadi kami tuh rancak menyambat warnet tuh game center kalau main game tuh. No, band yang anu, GC aja, Bang. Yang ba anu aja, bemeja. Iya, bemeja. Jadi game center. Lain yang lesehan kada ada lah pernah lah. Ada juga itu, Wak. Itu kan warnet loh. Ya. Warnet. Kalau game centernya yang bemeja. Bemeja. Warnet pasti kayak MIRC, tahu lah MIRC lah. Ya, tahu ulun. Chattingan. MIRC buhannya enak, amun buhannya nang milenial pasti tahu MIRC. Chattingan lo, Bang. Mbak MIRC. Mic 33, Bang. Hah? Mic 33. Mic 33 lah. Iya, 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 iya. ASL. Ya. Ulun ada handak menakuni pian, Bang, tapi pina pian tersinggung. Apa tuh, apa tuh? Mengkemprok lah sawat lah dulu. Ada, ada suara, ada suara. Oh, iya kah? Ada suara. Kada usah gini bahas itu. Ah, iya kah, Bang? Kada usah gini bahas. Ini bubuhan milenial bujur nih pemandirannya. Kada usah dibahas itu. Ih, ngalih kita. Wah, ini kada ada yang tahu, Bang, gitu. Bisa, Bang. Nah. Friendster amun tahu, Bang. Kada tahu. Karena Friendster itu sebujurnya Friendster apa pian wallnya? Hah? Wallnya apa pian backgroundnya? Kebetulan aku bahari itu anu violin. Violin. Biola. Oh, musik. Biola. Berarti mau disetel apa lagunya tuh? Amun buka blog anu pian tuh, halaman pian. Rasanya anu nah, biola, pokoknya biola Rusia kayak itu nah. Oh, backsoundnya itu. Backsoundnya itu. Pian tahu langit ulun apa? Apa? Spiderman. Ya Allah, ya Rabbi. Lagunya Peter Pan. Ya Allah. Mimpi yang indah, apa ya? Mimpi yang anu kah gitu dah. Mimpi yang tersakiti kah? Lain yang mungkin kah? Wah, Bang lah. Sawat jua emo lah, Bang. Jadi anak emo tuh sawat lah. Aku hendak menampaikan fotoku emo. Boleh lah kami tampaiakan di sini. Kalau kada percaya, ada yang boleh adalah. Ada mungkin angkatan 80, 88, 80 sampai 90 tuh kada baemoan. Citraku bisa down, Bang, mun tampaikan. Kalau Bang, ulun emo, Bang, bahari, Bang. Ketawaan, Bang. Handak ku tampaikan, ada masih ku fotonya, Kiai. Aku pajang di Facebook, Bang. Iya, Bang. Sama, Bang. Kayak apa lah? Ada juga kena. Pian PT Sejati Mencari Cinta lah. Ikam mencari cinta sejati. Emonya emo banar, emo kada? Emo banget, Bang. Saraba hirang baju di rumah. Jadi kayak ini nah lah. Kalau emo banget itu berebonding. Oh, ulun anu minyak apa yang hijau? Emo banget, aku berebonding. Pian berebonding. Pian maumpati Hengki Kurniawan gak bahari? Keriting Papan. Epso, Epso. Epso. Jerian, Kenjo, Kaneswo. Pikjo, Pikjo. Nah, itu. Allahu Akbar. Ah, jadi sawat juga gitu. Nih, Bang, yang nonton nang bubuhan milenial tatawa banar nih, Bang. Diingatakan Epso gitu lah. Meteor Garden lah. Amun di Epso pian sebagai apa? Amun dari pian. Ulun pernah jadi galari. Kayaknya aku Jeremy Teti, Bang. Kenapa jadi? Ada, ada. Ada, ada. Jerian, Jerian berarti. Jerian. Oh, Jerian. Hondasnya berarti sudah. Amun ulun ini Paneswo bahari, Bang. Paneswo lah. Mirip banar Paneswo jua urang. Mana-mana. Tapi karena bahari kayak itu kan, kayak Meteor Garden itu kan disetel terus kalau di, Bujur. Apa tuh, yuk? Sore. Mbah. Sebelum jam 5 kan rasanya. Mbah, STP Meteor apa? Garden habis itu lanjut pulang apa tuh? Aneh. Ayam Mor tuh apa Ayam Mor tuh? Ah, Rosalinda. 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 Ah. Adang, Cempong pian sawat nonton lah. Ada suah apa? Yang basket, basket. Rasanya suah pang, cuma ya lah, lagi tapi pian nonton lah. Ah, lawan ada yang anu, yang halus-halus tuh. Apa tuh? Binian. Tuyul dan Mbak Yul kah? Oh, lain. Lain. Ada tak keluaran nah, kitab bahari. Anu, Bang. Amigos. Oh, Amigos. Rasanya pernah mendengar, cuma kada ingat lagi nah. Tapi ada nonton lu, pian. Amun misalnya dilihatakan mungkin Amigos. Mungkin ingat aja, Pak. Siapa ya lelakiannya tuh? Kada ingat. Nah, bubuhannya nang ingat lah, tulis di komentar lah. Amigos tuh siapa lalakiannya? Ulun rancak, oh, Pedro. Oh, Pedro. Pedro, ulun Pedro ya rancak. Belah tangah dulu ulun mah. Pakai yang minyak paninian yang warna hijau tuh. Wah. Oh, masya Allah. Turun ke tanah harat Charlie and panutan jurang. Wah, buat emo jua salahnya beliau nih. Bang, nih ulun nah lo karena keramian handak malam hari raya pulang nang kayak ini pang bagi kisahan buannya ai. Asik pulang lawan sidin nih, banyak lah pengalaman. Bang, ke depannya. Ke depannya lah. Pian nih nah, handak mengembangkan bisnis atau usaha apa lagi? Banyak sebujurnya. Banyak banget. Banyak. Ibarat checklist tuh banyak masih. Ya. Kalau dari sisi bisnis lah, Ya, ya, aku tuh kada handak cuman di regional Kalimantan. Oh. Tapi bisa seluruh Indonesia dan juga sampai ke luar, luar negeri. Nah, karena aku juga sudah ada kerjasama dengan VOA, ada VOA internasional tuh kita sudah kerjasama. Ada beberapa di luar lah gitu kan. Habis itu aku kada ingat ngaran ininya, organisasinya ada lah itu di luar. Memang perlu ini pang kita lah, perlu skill up lah ibaratnya, apa yu lah, perlu pengembangan diri. Iya, gitu iya, nah. Iya. Ya salah satunya kan bahasa Inggris. Ya. Harus di basic kita. Harus di-up terus tuh. Ya. Bahasa Inggris. Kalau handak kita kerja sama di luar ya bahasa Inggris. Makanya aku ada tuh yang Kabur Aja Dulu lah. Ya. Yang ya, kemarin hashtag, sempat hashtag lah lagi rame nih. Aku setuju tuh Kabur Aja Dulu, tapi gini nah lah. Ya. Kabur aja dulunya tuh kita begawinya tuh di luar gitu lah. Oke. Tapi tetap di sini karena di sini menurutku lebih asik aja, lebih damai, lebih asik. Dekat lawan keluarga juga. Dekat lawan keluarga. Tapi ngambil jobnya mungkin bisa di luar gitu lah. Misalnya di Singapura kah. Ya. Kada jauh-jauh ya lo, Singapura, Malaysia. Gitu-gitu aja. Jadi lebih ke sana arahnya. Ya. Bujur aja kabur aja dulu, tapi kena ada jua buliknya ya kalau, Bang. Iya, buliknya duitnya barang bebulik ke sini. Ya, duitnya bebulik ke sini gitu nah. Nah, itu satu. Kemudian yang kedua, apa yu? Digitalisasinya lebih berkembang lagi. Ya. Jadi aku kada hanya cuman di konten, mungkin lebih kepada ke 3D, animasi 3D gitu nah, terus bikin film production. Oke. Kayak gitu, berarti production kayak house. AI, AI itu ada juga. Ah, betul. AI itu jadi apa ya lah? Jadi bisnis yang keren banget sih menurutku sih. Jadi aku sekarang pun sangat, bukan sangat bergantung lah, sangat terbantu sama AI gitu nah. Ya. Kebetulan aku langganan juga premium gitu nah. Lawan AI. Sama ya produk, salah satu produk AI lah gitu kan. Jadi mungkin lebih ke arah sana, pengembangan teknologi. Kebetulan aku tuh kan S1-nya basicnya kan IT ya lah. S2-nya kebetulan ilmu komunikasi. Ilmu komunikasi. Di Uniska kebetulan. Jadi dapat basic IT dan juga komunikasi ini menurutku sangat-sangat apa yu lah, privilege banar bagiku gitu nah. Jadi ketika kita hendak menawarkan produk IT, itu kita sudah tahu anunya, basicnya, cara menawarkannya kita tahu, cara bikin produk IT-nya kita tahu gitu nah. Ibaratnya kayak ini, anggapnya bahasa pemrograman lah. Kita ngerti lah sedikit-sedikit ya lah. Ya, ya. Tapi kita tahu cara menawarkannya karena belajar juga komunikasi gitu. Marketingnya emang lah. Jadi lebihnya tuh ke situ pang, lebih ke pengembangan digital, lebih ke IT-nya pang aku kuatkan gitu nah. Berarti Abang Rahmat nih ada jua rencana ibaratnya jadi konsultan jua, Bang lah. Aku sudah konsultan sebenarnya. Oh, sudah konsultan. Ada di beberapa Ngajar ada jua lah, Bang? Ada juga ngajar. Masya Allah, ngajar dosen ada. Beliau nih berarti S2 teh. Disambat dosen kan, tenaga pengajar. Mentor, mentor, mentor. Tenaga pengajar, tenaga. Oh, tenaga pengajar ya, Bang lah. Iya, tenaga pengajar. Sama lawan kayak si Iki tuh. Siapa tuh? Pengajar jua tuh. Iki. Iki mana? Iki Morris tuh. Astagfirullah. Ngajar juanya. Iyalah. Itu kembaran ulun lah. Kalau ulun kan Omang Uto. Kalau kada salah ngajar bahasa Arab lah ya. Bahasa Indonesia, Bang, jangan ditambah-tambahkan, Bang. Bahasa Arab ya lah. Timbul ada yang muji kena, Bang. Azhabu, azhaba, azhaba, azhabat kayak itulah. Masya Allah. Jahaba, jahaba, jahabat, jahabat, jahaba. Oh, itulah. Masya Allah. Hair, hair halasan alamna. Masya Allah. Masya Allah. Bang. Masih ingat ikam lah, Al-Ghutal Arabiyah lah. Sadikit-sadikit lah, Bang ya. Masya Allah. Bang, banyak nang ibaratnya kita dapatkan dari pembicaraan malam hari ini. Naam, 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 naam. Dan ini Bang, jangan pakai bahasa Arab, Bang. Timbul ini taubah sini Al Jazeera TV. Ini kena Al Jazeera TV di ujung nih nah. Kalau pina taubah. Kada jadi, kada. Iya, iya. Halasun ana wa ala. La ismi. Jangan, Bang. Ini malam hari raya, Bang, kita nih perlu happy-happy. Iya, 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 iya. Bang, harapan pian gasan Gen Z. Ading-ading kita ini kan gasan Gen Z lah. Ading-ading kita ini kan banyak nang ibarat bisi kebisaan. Iya. Tinggal dipoles saja, lawan diarahkan. Nah, dari sisi Bang Rahmat sendiri, Iya, Gen Z kita nih handak diulah, ibaratnya tuh ada pandangan nang kaya apa gasan bubuhannya? Yang pertama nih, nah lah, yang pertama. Menurutku sih perlu duar. Nah. Menghadangi gitu tadi. Mani ata dari pakai TikTok nih. Mau aku hangit timbul. Jadi yang pertama lah, karena aku nih jua hampir setiap hari tuh berkontakan tuh, komunikasi tuh sama Gen Z. Oh, banyak. Timku tuh banyak anak-anak Gen Z. Anak-anak Gen Z banget. Ada milenial memang sepantaran aku gitu kan. Tapi paling banyak tuh Gen Z. Yang pertama lah, aku seneng sama kawan-kawan Gen Z ini karena nya tuh lebih kreatif, ya, lebih berproses jua kadang lebih inovatif, lebih kreatif, cuman moody kaya apa sih, mood-moodan gitu nah. Kadang tuh begawinya tuh mental health, ya, mental health. Nah, jadi sebujurnya kada apa-apa gitu nah kan, cuman menurutku lah gasan Gen Z, Gen Z itu ya, gasan ading-ading kita nih. Mentalnya dikuati menurutku. Ya. Mentalnya harus di bawah tekanan jar urang tuh. Bujur. Harus mampu menghadapi under pressure tuh, harus bisa menghadapi itu. Karena pasar saat ini nah lah, pasar saat ini tuh itu persaingannya luar biasa. Bujur, Bang, ini sesuai realita, bujur. Oh, tuh. Ibaratnya tuh handak terjun ke dunia usaha tuh, kalau dulu tuh nah lah, yang penting tuh skill, ya, skill anu itu langsung anu diterima. Ya. Ibaratnya tuh kayak ini. Kalau sekarang tuh banyak orang tuh bisi skill, ya, jadi ini soal anu aja lagi, soal kaya apa kita bisa beradaptasi itu nah. Ya. Beradaptasi dengan apa yo, di lingkungan perusahaan kaya apa. Ya. Sedikit-sedikit mental health tuh kada baik jua menurutku. Bujur, Bang. Iya lo. Jangan patah semangat, mudah patah semangat. Sumat-sumat kena ke psikolog ya lo. Bujur. Aku rancak jua melihat. Ya, pilates timbul ujungnya. Nah, ya lo. Aduh, jaku nih. Nah, itu yang pertama, harus tahan mental. Ya, harus tahan mental, bujur. Jangan sedikit-sedikit kan kuitan. Ya. Nah, jadi harus bisa survive kita nih. Bujur. Itu nah, itu yang Karena contohnya pian. Ya Allah, Bang. Kada jua pang mencontohkan, karena kan di anu ya lo kan. Tapi memang berjuang dari awal. Nah, itu jadi ya bujur-bujur harus berjuang kita gitu kan. Itu yang pertama. Yang kedua lah, harus cari mentor yang bujur-bujur bisa sesuai passion ikam. Misalnya kan passion ikam tuh desain, cari mentor tuh yang bujur-bujur pas kaya itu nah. Jangan ibaratnya nih mentang-mentangnya senior sudah, tapi kada sesuai passion begurunya lawan inya. Cari bujur-bujur mentor yang pas. Pas, Bang, nah. Amun handak nang ibaratnya tuh nang di dunia bisnis lah gitu. Karena mentor tuh kadang mau aja inya share-share gitu, sharing ilmu segala macam itu mau aja gitu nah. Apalagi lah milenial-milenial itu kadang-kadangnya tuh handak berbagi sebujurnya. Ya. Kayak aku nih suka tuh berbagi. Ya, pian kan milenial nih masuk. Cuman kadang Gen Z itu malas betakun gitu nah. Padahal kita nih membuka aja sharing-sharing. Sharing tuh membuka aja. Jadi handak betakun apa? Karena kita nih terdahulu lahir aja ya. Kan? Jadi pengalaman tuh merasakan banar. Ada pengalaman-pengalaman yang sudah kita jalani gitu nah kan. Tapi betakunnya kan sesuai lawan kita jua, sesuai keahlian kita gitu nah. Nah, kemudian ketiga soal konsistensi. Nah, ini yang kadang-kadang jar urang bahari itu panas-panas tai ayam kaya. Nah, bujur tuh paribahasanya. Jadi ketika sudah menggeluti sesuatu, fokus. Ya. Jangan ke sana kemari lagi. Ya. Kalau aku kan misalnya fokus di media, media terus. Ya. Walaupun banyak platformnya. Ya. Yang penting ada hubungannya sama media. Ya. Gitu nah. Aku sempat, Ki, maksudnya tuh sempat keluar dari media. Dalam artian tuh mencoba usaha bisnis lain lah. Kada apa yo lah, bukan kada sesuai passion, cuman akhirnya melimpahkan ke orang lain jadinya gitu nah kan. Sehingga karena kita ini kada menguasai bidang kita, sebenarnya kada apa-apa sih banyak-banyak usaha, cuman fokus kita tuh terbagi ke sesuatu yang mungkin ke lain bidang kita. Nah, itu menurutku tuh kadang-kadang terganggu jua, terdistraksi jua lawan yang fokus kita tuh nah. Fokus aja. Fokus, konsisten. Ya. Misalnya contoh nih, ketika kita memutuskan menjadi content creator kan lagi rame nih. Ya. Konsisten ya, jadi upload video. Ya. Kejar FYP-nya kayak apa? FYP, belajar kayak apa FYP-nya. Kan setiap hari itu kan pasti ada perbaikan-perbaikan, terus evaluasi. Bujur. Karena hanyar sekali bikin konten ya lo. Ya. Ah, burik banar jar netizen jar. Apa ngini jar, begoyang-goyang. Kurang-kurang ya. Mental health. Ya. Padahal harusnya kita Tarus aja. Tarus aja. Itu kan jadi bahan evaluasi kita. Oh, ini yang perlu kita perbaiki gitu. Nah, jadi jangan apa yo lah, jangan putus di tengah jalan. Jangan mudah patah semangat lah. Fokus, konsisten gitu. Karena dari konsisten itu kita berbuah hasilnya kena. Nah, itu buahnya. Itu. Kuncinya yang paling penting konsisten jua. Ada lagi. Apa tuh, Bang? Ada lagi. Empat dah. Ketika ini tiga, ini empat. Tiga, empat. Empat aja gin kira-kira pas bujurnya, mun 10 ada ja pang mencari banyak aja. Di urang tuh pepadah tuh banyak aja. Ya. Jangan kada ingat bersyukur. Bujur, Bang. Imbahnya sudah konsisten menuai hasil, jangan kada ingat bersyukur. Kadang-kadang nih kita nih melihat di atas terus ya kan. Nah, anu, kada melihat kita nang di bawah nih kayak apa jua. Kada ada melihat jua perjuangan kita tuh kan, kita ini kan berjuang, jangan kada bersyukur. Ya. Imbah bersyukur tuh kan kita alhamdulillah sudah nih. Jangan gitu terlalu banyak batingadah jua, nah, Bang, bahasanya deh. Batingadah kada apa-apa, tapi cari ambil positif. Nah. Contoh nih, contoh kita hendak bisnis kita hendak berkembang, anu, kita turuti nang di atas kita tadi tuh, mentor. Aku harus bisa lebih di atas lagi, kada apa-apa tuh. Ya. Kada masalah kalau sebagai positif, semangat motivasi. Motivasi kita karena ketika kita sudah merencanakan ada goalsnya lo. Ya. Nah, ada goals, jangan puas dari goals itu. Ya. Cari lagi yang kira-kira, nah, itu kada apa-apa kalau meningadahnya kayak itu. Tapi kalau meningadahnya kayak ini, mah tuh bisi mobil sudah. Iya, kurang sukses nang langsung badahulu. Kada tahunya tuh lo. Perjuangannya orang kayak apa? Orang kayak apa? Jadi bersyukur aja kita bisi A, B, C, D, F, G, alhamdulillah bersyukur. Jangan kada ingat itu aja, bersyukur. Bersyukur, Bang lah. Karena ketika kita bersyukur, nang di atas tuh insya Allah anu aja. Ya. Ya lah. Karena sebanyak-banyaknya kita bersyukur, Bang, insya Allah nikmat kita kan Masya Allah, Ustadz Rizky, subhanallah. Oh, Amang Utuh. Amang Utuh, Masya Allah. Nah, itu jadinya. Ha. Oke, luar biasa nah, Bang, ya. Ini banyak yang ibaratnya di pemandiran kita malam hari ini. Apa tuh? Di malam penghujung bulan suci Ramadan jua. Alhamdulillah, ini kita banyak dapat berkah, kayak ini rajaki, dapat ilmu jua dari Bang Rahmat jua tuh berkah jua gasan kita. Sharing aja, sharing ya lo, sharing. Nah, lawan jua amun handak belajar atau handak bakawanan lawan Bang Rahmat, bisa hubungi ke mana, Bang? Aku nih ada ja pang bisi IG nih di sini nah. Nah, IG-nya di sini nah. Di sini kah? Di sini kah? Mau yuk editor. Ada yang di sini Al Jazeera TV tadi masih ada. Ada dulu, ganti dulu aja. Ganti dulu. Banyak editor nih, Bang, mau lah. Iyalah. Ada. Tapi alhamdulillah, Bang lah, kita di penghujung Ramadan nih. Mungkin pian, Bang, handak ucapan dulu gasan kakawanan kah, kula-kula kah? Iya, jadi ucapan anu lebaran. Oh, ucapan lebaran. Nggih. Nggih. Jadi ulun pribadi, Rahmat Hidayatullah dan juga keluarga mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Alhamdulillah. Nah, alhamdulillah kita di penghujung Ramadan ini 1446 Hijriah, Bang lah. Iya. Kita dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan di 1 Syawal dan selanjutnya kita kembali fitrah dan juga banyak rezeki berrezeki. Amin, amin, amin. Nah, amin. Dan pastinya disehatkan badan sekeluarga. Amin, amin, amin. Bang Rahmat jua sukses, mudah-mudahan pian, Bang lah. Amin. Di tahun depan atau di selanjutnya ini mungkin ada program-program lagi yang heboh-heboh, yang keren-keren dari Bang Rahmat. Nah, handak tahu, makanya umpati tarus tadi IG sidin. Jadi buhannya ai, nah ini luar biasa pemandiran kita di penghujung Ramadan kali ini. Jangan lupa juga follow Instagram kita, Facebook, dan TikTok, yaitu Poros Kalimantan. Dan jangan kada ingat buka website kita. Di sana ada berita-berita menarik, update, kemudian pastinya banyak hiburan jua ada di situ jua, entertainment. Nah, di www atau www.poroskalimantan.com. Dan jangan kada ingat subscribe channel kita, Poros Kalimantan. Tonton tarus podcast Warung Poros. Dan saatnya kita bertakbiran lagi, Bang. Oke. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Sampai jumpa, dadah.